Chinlung Today thai in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni November ni 14 ahcun PDF pawl hrangah sangka a bi vivo timi thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like le share nak thawn thai in rak pe cio dingah kan lo sawm. Furpi cemin thlatang khuasik kum cem caan lam a ra thlen vivo tikah Myanmar tualsung buainak thu thawn pehpar aw in thusuh ding tam zet a suak. Myanmar ralhrang do rerotu Federal Democratic pawlkom pawl ziang an bang vivo? Asilole, cumi pawlkom pawl cun a liamcia caan ah ral an neh ṭheu vekin ral an neh vivo thei lai pei maw timi thusuhnak pawl a suak. Thei cing khal ih ralring man lo vek ih thil cangmi pawl le ralrin cia khal a theih lomi pawl timi thu pawl cu ramsung ramleng buainak ruangah simfiang dan ding a har zet. Asinain hrial a theih lomi do awknak ti le thuhla felfaiter theitu dinhmun pahnih cu fiangten kan hmu thei. A hmaisa ah kum 2023 October ni 27 ni ih thokmi a kum tel ih reimi 1027 operation ihsin dothlengnak tuahtu pawl ih ralnehnak cu Shan, Kachin le Rakhine ramkulh ramri hmunram lamah a um. Cutawk hmun ih tlangpar hriamkai pawlkom pawl cu an lungkhal a rual zet ih thazaang an nei zet. Cutawk hmun lam ih um tlangpar hriamkai pawlkom pawl cu mipi pawl an theihter tuk dah lem lomi thi le hlo an tam zet ṭheu ko nain an bei a dong dah lo. A hleice in Shan ramkulh Lashu khuapi lam a thla tel ih rei do awknak pawl le Rakhine ramkulh ralhrang thazaang cak zetnak hmun pawl an donak ah paralṭha nunnak tampi an liam ding ti cu zokhal ih zum ciomi a si. Khatlam ah a ra lai dingmi kum thar lam ahcun do awknak pawl cu a hleice in Myanmar ram hmunrawn lam ih um hriamkai pawlkom dinnak rei tuk hrih lo le pawlkom dinsuak dan structure ṭha tuk lomi Kawl miphun mipi kilhimtu PDF pawl in an do a ṭul ding. A tak ram khalah boruak a danglam vivo zo ih PDF pawl khal Mandalay khuapi cu hriamhreipi thawn kaban theinak ding hmun lamah an ṭhawn rero zo ih NUG kut hnuai ih um ralthuhla lam khalah tontehmi tam zet nei zo KIA pawl ih sawmdawlmi Sagaing PDF pawl cu hmun thupi zet pakhat a simi Pinlebu khuapi cu October ni 8 ni ah an do. Tu ahcun do awknak suak better vivotu ralkap pawl cu an dam khawsuak theinak dingah do awknak an suakter sinsin. Asinain hmainawr dah lem loin dungsip vivonak le thil cang thei pakhat a simi ralhrang tluksiatnak ding pawl phur zet ih an zummi thu tarlangtu an tam zet nain kum 70 lenglo cin le dan thawn uk awmi ralhrang bupi kum khat sungah tlusia in hloral thluh thei sehla cu duh a um zet ding. Cule a tak ram ih thil cangmi pawl zoh tikah ralhrang pawl khal thazaang thar an bet sal vivo kan hmu thei. Ralhrang pawl cu ralthuam a phunphun le thiamnak pawl Russia le China pawl in an bawm ṭheu ih hleiah ralhrang ralkap thar khal ṭum ruk tiang rori an la sal zo. April thla ihsi thawkmi ralhrang thar lak program cu a mal bik ralhrang ralkap 20,000 lenglo hloral thluh zomi pawl an ai awhter zo. Ralhrang pawl ih ṭul zetmi ralhrang ralkap thar betmi ruangah ralram ah ziangtluk a ṭhangsoter thei ding ti khal kan zoh a ṭul. Ralhrang ralkap thar dingah duh lo cing khal ih an kaihmi pawl cu caan ṭha um le veten suak zalen pawl lawnglawng an si. Asinain leitlun ralpi voihnihnak lai ah Joseph Stalin cun thiamnak lam a tlasem zetmi Soviet ṭeng ralkap pawl cu German Panzer ṭeng ralkap pawl thawn an do awk ṭum ih a simmi ṭongkam lar zet pakhat, thazaang tam zet khal hi thiamnak pakhat thotho a si, tiin a sim. Ralhrang pawl ih mawngtu nei lo vanzam lam thawn pehpar awmi zung lam khal thiam sinsin dingin an zuam vivo. Ralram ih um ralhrang pawl hnenah raldonak drone pawl cu tam zetin an zem aw. China pawl ih bomnak ruangah ralhrang pawl cu raldonak drone lam thawn pehpar aw in an hlawkpi zet. Ukraine do awknak ihsin thiamnak ngah Russia mithiam sang pawl cu Myanmar ram ih drone do awknak ah an tel ding ti khal zum a um zet. Ral neh dah lo le ralkap thazaang nei nawn lo ralhrang pawl hrangah cun a ra lai dingmi kum thar lamah thazaang thar an nei sal men thei. Asinain nikhat hnu nikhat thazaang a cak sinsinmi dothlengnak tuahtu pawlkom pawl ol ai tein cimit theinak ding thazaang cu an nei nawn lo. Myanmar ram hmunrawn lamah thinlung lam khal tlasia zet zo ralhrang pawl ih khuapi kiltu ralhrang ralkap pawl cu ral hmainawr thei loin ralkham theifang dinhmun an si zo. Dokir sal duhtu ralhrang ral hmainornak pawl cu Mandalay fehnak zin pawl le Mandalay nisuahnak lam Shan tlang tluan ihsin Naungcho le saklam Ayeyarwady tiva kap ih Madaya lam ihsin an kham thei ding. Cule unau thum ṭangkhawm pawl le KIA pawl hnenih a thleng ṭheumi ralthuam, sivai le thil dang a phunphun kuat thei lo dingin ramri gate ihsin an kham ṭheh ih Myanmar ram saklam ih do awknak pawl kham ding ih zuam rero China pawl khal an cangvai thok fang a si. Kilometer 2200 hrawng sau ramri tluanpi cu biakhiah nei lo ih khar ding ih zuamtu China pawl ih khuaruahnak cu thil cang thei a si lo ih 1027 operation lai ah Myanmar ralhrang pawl hnen ihsin laksak ngahmi ralthuam pawl a tam zet ruangah a ra lai dingmi do awknak pawl hrangah thil danglam a suakter thei ding. Cule China pawl ih forhfialnak a phunphun pawl ruangah UWSA pawl ih sumdawnnak ziangtluk a danglamter ban ti tla ruah ding a tam zet. UWSA pawl cu Myanmar ram saklam ih tlangpar hriamkai pawlkom pawl hrangah ralthuam kuat awk ṭheunak hmun ihsin caan reipi sung an hlawk zet zo. Thazaang khal an nei zet ih ṭanbul khal an nei lo. Cuvek dinhmun ahcun 1027 operation hnu tlangpar hriamkai pawl in an nehsawh deuhdeuh ruangah cuih an thazaang cak lai fang caan cu hmangthiam in ṭhekdarh aw thluh zik ralhrang pawl an tundin awk thei hlanah caan ṭha an hman thiam a ṭul. Caan ṭha cu a rei tuk lem lo men thei. Asinain Myanmar Federal Democratic sunmangpi cu ramdang palai lam khal in siseh, dinpitu an um hrih lo ruangah zuam bet ding a tam zet lai ih raltum bik neh theinak ding hrangah ṭulsammi pawl timtuahnak ding kum 3 kum 4 caan a rei nawn lo. Kum 1 a si lo hmanah a rei bik kum 2 lawng caan an nei thlang. Kum 2025 lam ih do awknak a suak biknak ding hmun ti ih ruahmi Myanmar hmunrawn lam ih um dothlengnak tuahtu pawl hrangah a thupi bikmi pakhat cu a hmunram ih um PDF pawl cu tiar aw cia ringring ralkap an si theinak dingah sawmkhawm awk a ṭul. Cuvek ralkap an um lo asile ralhrang an cimit thei lo ding. A hmaisa bik ah pengtlang level in, cuṭheh le hmunram umdan ih zir in a sangsang tein thupekmi le kilhimnak hnuai ih um battalion pawl thawn dinmi ralkap an din thei le a liamcia kum 3 sung do awknak pawl ral an neh vivo vekin nehnak thantar an tar ve thei ding a si timi cu dothlengnak tuahtu pawl in an cohlan a ṭul. A remcaan dan ih do awknak nei ih dungsip sal thei hmunram kilhimtu le PDF pawl cu operation hrang ih hruai awknak a um lo. 1027 operation hlawhtlinnak le caan ṭha a mel vivo ruang ih a kau sinsinmi do awknak lam ih a thlengmi thubuai pawl ah relkhawmnak nei in operation tuah tlang cu tuiṭum ih a ṭul tengtengmi thil a si. A liamcia Pyine bu ih do awknak pawl kan thlir sal asile tiar aw cia ringringmi ralkap dinsuak a ṭul tengteng ti kan hmu thei. Ralram ih thuthang pawl a dik thluh asile Pyine bu khuapi lak ṭum ah Sagaing ramṭhen sung hmuahhmuah pengtlang 10 leng lo ih PDF pawlkom 50 pawl ralram ah thlah in khuapi an lakmi a si. Cumi khuapi la thei hlawhtlinnak cu August thla ihsi thawkmi ni 53 rei do awknak ih hlawhtlinnak a si. Lungrualnak langternak sign pakhat in siseh, cumi operation thawn pehpar awmi zapi ṭawntlangnak pawl cu khuapi khuate lam ih ṭanhmun khuar ralhrang pawl donak hrangah a ṭha tawk hrih lo. Pyine bu khuapi lak ṭum ah Sagaing ramṭhen saklam ih cangvai ṭheu tiar aw cia KIA ralkap ih bomnak vekin thlanglam ahcun a um lo ding. Curuangah cuvek buainak pawl cu August thla lai ah PDF pawl ih tuahmi Mandalay ramṭhen Minchiam peng Special Operation, MDSO ah hmuh a theih. Caan rei lo te sung sihmanseh, ṭha tein thurel khawmnak nei ih suakmi do awknak ah dothlengnak tuahtu pawl cu pengtlang tin ih ralhrang sakhan pawl do hai hmanseh, ralhrang pawl in vanzam thawn nasa takin bom thlak le kefeh ralhrang ralkap thazaang an bet sal ciamco tikah dung an sip sal. MDSO ih ṭhenṭhek pakhat in August ni 19 ih an laksuak theimi Ngamyaji khua cu October ni 21 ni ah ralhrang pawl ih kefeh ralhrang ralkap in siseh, tlunlam ihsin vanzam thawn siseh, ti ralkap pawl in lawngpar ihsin hriamhreipi thawn nasa zetin an kap hnuah khuapi cu ralhrang pawl in an la kir sal thei. Thil cangmi pawl kan zoh tikah ruat buai ciamco ding a um lem lo. Tlangpar hriamkai pawl ih bomnak tel loin PDF pawl cu ralhrang an cimit thei ngaingai lo ti le ralhrang pawl ih dosalmi an kham thei ngaingai lo ti kan hmu thei. A ra lai dingmi kum thar lamah a ṭha bikmi PDF ralkap thazaang, ralthuam pawl le kaihhruai awk dan ṭha zet thawn operation thar pawl hrangih timlam ciami tiar aw cia ringring ralkap an ko khawm awk thei lo asile ral neh bet vivo a har zet men ding. Ralhrang pawl cu ralram ihsin ral sung vivo in dinpitu mipi khal an nei mal vivo tikah sumdawnnak lam ih tlusia zik phah ṭheu PDF pawl cu pitu sit dingin si maw, a phunphun in thlem thei an zuam ding. Cule ASEAN pawlkompi ih hohami leitlun ramdang pawl in lungawi in khal siseh, lungawipi tuk lem lo khal in siseh, an cohlan ṭul dingmi ralhrang pawl ih tuahmi kum 2025 hrilawknak lem khal a suak lai ding. Dinsuak tharmi mancia ringring ralkap pawl cun a ra lai dingmi caan ah khuapi pawl la suak in an kilkhawi thei hrih lo ding. Dothlengnak tuahtu pawl in khuapi pawl la dingin an zuam asile, Mandalay vek a tum zetmi khuapi pawl cu ziangvek do awknak khal in siseh, thil tampi siatsuah in ṭhatlonak tampi a ra suak thei ti a lang. Asinain ralthuam famkim thawn an ralkap thazaang zemawk an thiam asile, do awk ding ih mancia ringring ralkap pawl cu raldo cawlman dah lo ralhrang pawl ih an nunnak thihri pawl do in 1027 operation ih ralnehnak pawl a pe vivo thei ding. Thlilam ralhrang ralkap sakhan pawl, ralthuam sersuahnak cetzung pawl le an thilri phur mawṭawpi pawl siatsuah in do asile, khuapi pawl lawng kilkhawi thei zo ralhrang pawl ih pehtlaih awknak pawl khamsak a theih ding. Tuihni tiang ralhrang pawl ih do awknak vanzam sakhan pawl an do suak thei hrih lomi cu do awknak ih hminsin tlak zet a si ih a hmunram um PDF pawl ih hmuitinmi a si lo ruangah tla a si. Raldo ding ih mancia ringring ralkap dinsuaknak ding hrangih ṭuanvo nei bik cu NUG pawl an si. NUG cu leitlun hmunkip ih theihpimi le a hleice in Kawl miphun umnak lam ih thunei thei bik umsun pawlkom pakhat khal a si. Soiseltu pawl ih an sim tam zetmi NUG ih kilhimnak lam ṭuanvo nei MOD cu paisa lam le thil ṭulmi dang pawl cu PDF ṭhenkhat pawl hnenah cun a kuat ṭheu ko nain, Myanmar hmunrawn a lai lam ih um PDF pawl hnenah a kuat ṭha thei hrih lo ih a hminphurnak men in battalion pawl a din sal. Pawlkom tam zet Kawl hriamkai pawl khal dothlengnak ah an thupitnak zawn a tam. Cumi pawlkom pawl sung ihsin pawlkom pakhat cu Karen ramkulh nisuahnak lamah hrambun in AA pawl ih training pekmi Bama Pyitu Lumyauyi Ṭamraw BPLA pawl an si. A liamcia kum lamah BPLA pawl cu 1027 operation pi tuah rero lai caan ah Shan ramkulh saklam ihsin ralhmai nor lam tontehmi an nei dah. An hruaitu Maung Saung Kha in ralkap thazaang 1200 hrawng a um a timi a ralkap pawl cu Myanmar ram hmunlai lamah a zemdarh tum thu tunaite ah a sim. Mandalay PDF pawl khal rinsan tlak zetmi pawlkom pakhat an si. Mandalay khuapi sungih ralhrang ralkap pahnih khatte that tum an sunmang cu tan in Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh ramri tlang tluan lam ihsin thazaang cak zet TNLA pawl ih training pekmi hnuai ihsin an ṭhangso vivo. Mandalay PDF pawl cu NUG thawn an ṭuan tlang ih tu ahcun raldo mancia ringring ralkap thazaang 3000 hrawng an um ih TNLA pawl hnuai ihsin TNLA pawl thawn ral an do tlang ṭheu. Cumi pawl cu tuikum July thla ihsin Mandalay khuapi um ralhrang pawl terthok dingin le khuapi thlanglam ih ralhrang pawl ih thuneihnak pawl laksak vivo dingin thlanglam Iyawri nisuahnak lamah an ṭhawn vivo. Cutawk hmun cu MDSO operation tuahnak hmun khal a si. TNLA pawl ih training pekmi pawlkom dang Pyitu Lumyauyi Ṭamraw PLA le Myanmar Naingan Lung Saiya Chaungta Mya Democratic Ṭa U ABSDF pawl khal an um. ABSDF cu ralkap zatel ih nei pawlkompi pakhat a si ih Sagaing khuapi nisuahnak saklam Indo le Ṭhichaing lamah do awknak nasa zet a suak lai ah KIA pawl thawn ralhrang do tlang in a danglam zetmi ralhmai nornak lam tontehmi nei pawlkom an si. Asinain kum 2025 dothlengnak tuahtu pawlkom pawl ih harsatnak pakhat cu ralhrang thazaang hnakin hoha awknak lam sawn ah a ṭhum aw. Pehzom ih suak thei thil pakhat cu ram le miphun hrang nunnak a liam zo dothlengnak tuahtu pawl ih thuhla thawn pehpar aw in phorhsuak awk hrih lomi thuhla tampi a um lai. A thupi bikmi thu sut ding cu a ol zet. Myanmar ram hmunrawn a lai lam ih operation pawl tuahnak ah hruaitu sinak lam ih tel NUG ih MOD in tumtahmi thuneihnak le pawlkom lam thawn pehpar awmi thiamnak a nei maw? Kawl miphun le miphun dang pawl ih hohami ralbawi pawl komkhawm in NUG in ṭuantlangnak headquarter a dinsuak thei maw? Thazaang a cak zetmi tlangpar hriamkai pawlkom pawl in teh Myanmar ram hmunrawn a lai lam hrangah do awk ding mancia ringring ralkap hrinsuak dingmi Kawl miphun PDF pawl parah a hoha ringring pei maw? BPLA le ABSDF pawl cu NUG asilole pawlkom dang pawl ih hohami an duh ngaingai pei maw? Operation pawl khal anmah thu tein tuah thei an duh pei maw? Sut a ṭul lomi thu cu Myanmar ralhrang pawl hnget zet ih hram an bunnak Kawl miphun tam sawn umnak hmunrawn lam ihsin ralhrang pawl do neh theinak ding hrangah Myanmar Federal Democratic pawl cu operation pawl hrangah ral do ding man cia ringring ralkap pawl thlahsuak a ṭul cing ding. Ralthuala lam ih tumtahmi pawl tuahsuak theinak ding hrangah an lung a rual lo asile dik lo zet ih rampi fehpitu ralhrang pawl neh lo lanta a olte. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.